diambil saja na babungu, usah dirantang panjang-panjang dan pilih sado paguno. Kadenetong kekayaan apa Amiruddin, iti mamuti di talau kabau maisam di kubangnya jawi majira di padangnya. Kosawa janjang bajanjang, koladang tumpah batumpah, tumpah ke apa Amiruddin. Ado batoko di pasar Indopuro, cuy tuana ko dan bilang karajo apa Amiruddin, menggalinyo setio hari. Ndak tanggung-tanggung kekayaannya, iko dan bilang apa Amiruddin, ndak ada netong lah mulai. Delamu inyo apa nanjo ete, kaninyo ado barana dua orang. Nanggadang anak laki-laki, banamu si Buyung Herman. Nakete anak perempuan, banamu si Herman. Tumpak ke anak apa Amiruddin, kada bilang Buyung si Herman. Tak dan hilang panjang bana, cuy tu bana aku dan etong. Inyo kan sadang ma sikola inyo di SMP di Indo. Dari Indopuro inyo sikola kabalai lasa. Cuy tu bana inyo kini abiari babilang hari. Abi pakan babilang bulan, nala batuka bulan tu kini, batuka bulan yo tahun. Ala setahun 2 tahun, cukui ka 3 tahun masikola. Ndak lama dosa sudah itu, tamat inyo di SMP. Tumpak kawadan numas Buyung Herman lah tamat inyo di SMP. Tentu ka pulang lai ke rumah mandi, diambil oto ka babali. Tumpak di badan Buyung Herman, lah diambil oto sakutiko, lah dape otonya ambil baranti oto tantang itu. Nailah Herman nate oto, lapai Herman dari sinan tujuan Indopuro. Di jalan indak kita etong, cuy tuana masuk itu. Kain carua panjang 9, laput tarampai di barandu. Dari jauh lambe di jalan, jauh basarang ampi lah ampinyo tu kini tibo lah Herman di rumah mandi. Lah turun Herman dari oto, tampak sekali di mandenyo, karena mandi sedang layado. Namandekan duang Buyung Herman sedang menyapu di halaman satu, tanpa anak lah pulang. Gadang hati ndak tawadu, ndak tertanggung sanang hati. Diimbau anak di mandenyo, nde nak kanduang Buyung Herman. Taruilah nak naik ke rumah, taruilah mandi nak kanduang de hari nak bertambah patang yo, lah sudah Herman beko mandi. Boleh babuko nak kita wasamu, cuy tu bana kato mandi. Karena hari sedang puaso, cuy tu bana kode bilang. Danyo jawe lai do kato mandi nyo tarui nai ate rumah, tarui lai nyo ke kamar mandi, la mandi Buyung si Herman. Sudah inyo tu mandi, sudah memakai badan inyo, baru bertanyo ke mandinya.
O mande dangakan wana kamano aya jo adi ambo itu latanyo ora kamande nyoe Kanduang buyong eman mulai sedang di belakang ceturui ladina kanduang mandanga kato di mandenyo satola sampai kato mande barunya cali di seman nyoturui adi joayanyo satola tibo sampai ayah di ayah dengan bana wakatu babu koya nalati bor calanai ate rumaya kato di Herman mencali ayah ka Herman kironyo la pulang anak kandung gadang hati ayah nak tabado lanai ayah kate rumah serato jadi kandung inyo warula duduk ate kurisi empean tangan ate meja bago duduk besanang hati lain adu natakana makan inyo basamu babuko ayah jo mandi serato Herman jo adiknyo buko basamu badan inyo sanang lati mandi kanduang ndak lama sudah itu sudah makan jo minum sudah sembahyang badan inyo baru batanyo ayah ka Herman ondena kanduang buyong Herman pulang buyong kironyo ala ko tamat na di sekolah ala ko lulus di SMP itu nantanyo di ayahnya sinan menjawab anak kandung kaniyo buyong si Herman onde ayah dangakan bana barakat doa ayah jo mandi serato jo adik kandung ambo la tamat di SMP ko nan sure tando tamatnyo iko ijazah lambo wau cuy itu kato di si Herman mencari ayah jo mandinyo sanang hati ayah tabado maalun si buyong Herman mutak namu pikiran lanjui sanang la hati badan mandi sanang la ayah mandangi cuy tuana sekutiko ndak tangguang tinggi nilayana baru batanyo ayah kandung onde na kandung buyong Herman kamano rencana na sudah iko mandangatanyo diayanyo baru menjawe buyong Herman onde ayah dangakan bana amboko jale anak ayah jadi apo kato ayah aja makonyo ambo manurui kama ayah kama nyurui kasinan pulo ambo pai itu kato nyokaban tumpak diaya kandung inyonde nak kandung buyong Herman ko iyo lai manurui kato ayah rancak taruikan lana eka SMA ko untung besok bakuliah ko nyampang tamat di kuliah ko untung dapet karajo kanan elo itu kato diayanya
Lasana ngati badan Herman saju di dalam kiro-kiro. Lasana ngati jomandenyo. De hari bertambah malam juga, hari bertambah tinggi juga. Ayahnya kapai basumbayang kapainya kamu saji ma'alun bulan puasa. Kurang kapai batarawih dengan main baunya ke anak. Onde nak kanduang boyang Herman, ayah kapai kamu saji. Itu warna katoinya. Baru lepai ayahnya kini nya 7 kamar mandi. Inyo kama ambil uduk rencananya. Malang nak dapet dok ka ditulak. Muju nak dapet ka diraya. Lama lang tibo dia ya Herman tumpak di badan ayah inyo. Satu tibo di kamar mandi. Tersiranca kaki di kamar mandi. Mata jatuh di sinan ayah Herman. Sampai kapalonya ke lantai. Lalu ko kapalo ayah dipandang. Sinan tapaki badan ayah onde nak kanduang buyong Herman. Tolonglah ayah di nak kanduang ba itu wana katoinya. Mabarunya kaja ayah diana mencari ayah bersimbah darah. Menangi Herman memandang ayah nak tangguang tangi Herman. Onde ayah dangakan bana baala nasib badan ayah. Antaka baa kolai nak kanduang dangakan bana ladi nak kanduang. Salaruina salamu iko na mencubu ayah sakit bakini. Iko talabi nak sakit bana mungkin indah kata tolong lain. Nyoi bau jua nak kandung. Onde nak kandung buyong Herman. Penyampang pendek nak ayah. Pandai lai duit nak di nagari bela la kampung nyo nagari bela la hadiah jaman dewa ang itu kato ayahnya. Baru menangi buyong Herman onde ayah dengakan mana usala ayah bakato macam itu bak mano untung badan kami ko nyampang pendek ayah. Wajale kasanse badan kami di mana kami obatingan ayai jo itu kato badaninya. Mencali Herman lah menangi jo mande 110 tumpak di badan mandai kandung onde tuan junjungan kami. Pokok nyampang pendek umur tuan jale kasanse badan kami tinggal cuy tuan nak kato mande. Nyoi mbau juo anak nyoki ayahnya onde nak kanduang buyong Herman ko nyampang pendek ayah. Pandai-pandai lai duit nak di nagari ko kawan samu gadang lawan bayo. Nakete ka dikasih ko natuo ka dihormati baik tu bana katoin. Baik tu bana kato ayah sanang tuma dia nak kandung dangakan bana di nak kandung. Mungkin ayah tertolong lain. Badan lapan mesin badara cuy tu bana kok dipandang.